donner vaut mieux que ce qu'on donne. L'un perd exprès au jeu son présent déguisé. L'autre oublie un bijou qu'on aurait refusé. Un lourdeau libéral auprès d'une maîtresse semble donner l'aumône alors qu'il fait largesse. Et d'un tel contretemps, il fait tout ce qu'il fait que quand il tâche à plaire, il offense, en effet. Laissons là ces lourdeaux contre qui tu déclames et me dis seulement si tu connais ces dames. Non, cette marchandise est de trop bonne aloi. C'est des poils à gibier à des gens comme moi. Il est aisé pourtant d'en savoir des nouvelles et bientôt leur cocher m'en dira des plus belles. Penses-tu qu'il t'en dit? C'est pour en mourir, puisque c'est un cocher. Il aime à discourir. Ce malheur me rend un favorable office, puisqu'il me donne lieu de ce petit service. Et c'est pour moi, madame, un bonheur souverain que cette occasion de vous donner la main. L'occasion ici fort peu vous favorise, et ce faible bonheur ne vaut pas qu'on le prise. Il est vrai, je le dois tout entier au hasard. Mes soins, ni vos désirs, n'y prennent point de part. Et sa douceur, mêlée avec cette amertume, ne me rend pas le sort plus doux que de coutume, puisqu'enfin ce bonheur, que j'ai si fort prisé, à mon peu de mérite, eût été refusé. S'il a perdu si tôt ce qui pouvait vous plaire, je veux être à mon tour d'un sentiment contraire et crois qu'on doit trouver plus de félicité à posséder un bien sans l'avoir mérité. J'estime plus un don qu'une reconnaissance. Qui nous donne fait plus que qui nous récompense. Et le plus grand bonheur au mérite rendu ne fait que nous payer de ce qui nous est dû. La faveur qu'on mérite est toujours achetée. L'heure en croît, d'autant plus moins elle est méritée. Et le bien où sans peine elle le fait parvenir, par le mérite, à peine aurait pu s'obtenir. Aussi ne croyez pas que jamais je prétende obtenir par mérite une faveur si grande. J'en sais mieux le haut prix. Et mon cœur amoureux, moins il s'en connaît digne, et plus s'en tient heureux. On me l'a pu toujours dénier sans injure, et si la recevant, ce cœur même en murmure, il se plaint du malheur de ses félicités que le hasard lui donne, et non vos volontés. Jugez par là quel bien peut recevoir ma flamme, d'une main qu'on me donne en me refusant l'âme. Je la tiens, je la touche, et je la touche en vain, si je ne puis toucher le cœur avec la main. Cette flamme, monsieur, est pour moi fort nouvelle, puisque j'en viens de voir la première étincelle. Si votre cœur ainsi s'embrase en un moment, le mien ne sut jamais brûler si promptement. Mais peut-être à présent que j'en suis avertie, le temps donnera place à plus de sympathie. Confessez cependant qu'à tort vous murmurez